unutra nije upalio. I oni više nikad nisu smeli da to urade. Evo ovdje sad vidite moment kad patrijarh izlazi iz Hristovog groba i kada mu se u Hristovom grobu, kada su mu se upalile sveće. Pazite, zašto je to blagodatni oganj? Zašto on prvih minuta ne može da ispeče ništa, ne gori ništa. I on se daje vernicima i vidjet ćete kasnije vernici vrlo brzo se širi dalje i jednostavno oni se umivaju u toj blagodatnoj svetlosti, nematerijalnoj svetlosti, a dokaz isto da je to stvarno blagodatni oganj, kasnije će se vidjeti na jednom snimku malo bolje, kroz celu crkvu bukvalno kao munje prolaze, one paraju vazduh i posle toga se patrijarhu pale sveće. Čak se pale i kandila iznad Hristovog groba i to na očigled svih vernika mogu da vide kandila koje su visoko podignute 10 po 15 metara iznad ulaza. Evo vidite dole ulaz u Hristov grob. Gore iznad imaju kandila i ona se upale kad se i patrijarhu pale sveće. I to su ove godine vernici koji su bili jako blizu isto vidjeli. To je stvarno čudo na čudima, evo možete da vidite, to je stvarno događaj na događajima. Mislim, to je neopisivo. Bili su u početku uplašeni kada pojavio se plamen u licu, međutim... Da, pogotovo oni koji idu prvi put, jednostavno ne znaju o čemu se radi, zbunjeni su i tako dalje. Međutim, bit će tu kasnije i snimaka, jednostavno prilaze se nekim strahom, onda kad vide da to nešto ne peče, onda se umivaju, pa se smeju, raduju se i tako. Prvih nekoliko minuta, znači blagodatni oganj, ništa ne može da ispeče, zato što je nematerijalna svetlost. To je stvarno čudno. Evo, pojavljaju se zvone i tako. Posle nekoliko minuta, da kažem vrlo brzo, počinje da sveća, da se dimi, da gori normalnim plamenom. Da, i onda oganj počinje polako da peče i da prelazi u tačno. Tako da vidjet ćemo posle još jedan snimak isto iz Hristovog groba, ovo je slika unutar Hristovog groba samog, s desne strane je ploča na kojoj je Gospod bio položen. Eto, to je mala prostorija to. Ovo je isto još jedan snimak sa blagodatnog ognja, evo u ovom momentu silazi blagodatni oganj. Zapravo, ovo je malo pre silaska blagodatnog, jedno sat vremena pre. Evo ovdje možete vidjeti kopte koji se raduju, oni to jednostavno tako doživljavaju. Evo je tamo jedan lupa u njihove talambase. Oni se jednostavno tako raduju. Jedne godine su pokušali da ih spreče, da se ovako ne raduju, međutim, blagodatni oganj nije sišao. A ovaj moment silaska blagodatnog ognja, samo snimak iz drugog. Ovo svetlo što vidite, što blice, malo pre sam pričao, što para vazduh, to je blagodatni oganj. Evo, ova kamera je uspela da snimi taj moment, evo čovjek drži u rukama sveće, vidite, i podiže narod, je jako u tom momentu uzbuđen. I jednostavno crkva cela seva, vidjet ćete u kupoli gore, što je neprirodno da gore seva, jer niko ne slika kupolu. Evo vidjet ćete ovo treperenje, to je u stvari taj blagodatni oganj.
Vi ćete u jednom momentu ispred vas se vidi tamo Kubuklija, sam Hristov grob, u onom jednom momentu treperi sva, znači sela. Evo sad ćete to vidjeti. Znači, Pogledajte ovo centralni dio ekrana, to sve igra, sve treperi, znači to je... blagodatni oganj je znači se išao nekoliko minuta nakon ulaska patrijarha. Evo vidite, već se vidjeli su ovaj napolje, ovo narod već drži. Znači u momentu kada počne da seva, u tom momentu silazi blagodatni. Vidite kako to sve igra, to treperi, a to treba doživjeti, to jednostavno kamera ne može da zabeleži. To jednostavno kamera ne može da zabeleži te momente. Ove godine je naš, evo vidite, u ovom momentu dolazi do nas blagodatni oganj. Mi smo stajali ovako malo bočno i da kažem relativno smo blizu stajali, znači većina naroda nije u mogućnosti da svojim očima vidi i da ima pogled na sam Hristov grob, jer jako malo tu ljudi može da stane. Da naglasimo, to se dešava nekoliko minuta nakon ulaska patrijarha pravoslavnog. Pravoslavni patrijarh je ove godine ušao u 14 sati i 5 minuta, a blagodatni oganj se pojavio u 14:10. Pre silaska blagodatnog ognja u Hristovom grobu se na ploči na kojoj je Gospod bio položen pojavljuje blagodatna rosa. To je još jedno čudo koje za narod vani to nije vidljivo i patrijarh jednostavno grob obriše sa blagodatnu rosu obriše sa vatom i neposredno posle toga njemu se u ruci sveće same od sebe upale. I on sa tim svećem izlazi napolje i daje vjernicima blagodatni oganj, blagodatnu svetlost koja je sa neba, koja nije sa zemlje. Zato i ovi, Jevreji pregledaju Hristov grob i tu su i ovi predstavnici drugih religija koje sam spomenuo. Jednostavno tu su kao neka komisija koji to sve gledaju, ali eto tu su i vidjeli ste malo pre predstavnik katoličke crkve, monofiziti, kopti, tako da svi su tu jednostavno prisutni, ali kao neki kontrolori, a samo pravoslavni patrijarh ulazi unutar Hristovog groba i samo se njemu to... Sada ćemo da vidimo kako se vernici umivaju u blagodatnom oganju. Da, već smo malo vidjeli, evo to smo već prošli, dok smo pričali jednostavno umivali su se blagodatnom, evo vidite, mislim to... Ta blagodatna rosa ove godine se pojavila i van Hristovog groba i jedna žena što je sa nama bila u grupi jednostavno kaže, ja ništa nisam vidjela, a samo u jednom momentu se pojavila kao neka kišica i sve me rosta, kaže, sve sam bila, kaže, neke kapljice su se pojavile po meni, odakle iz vedrog neba. Mislim, blagodat silazi na sve prisutne i na one koji su unutar kompleksa i one koji su vani, tako da to je stvarno čudo. Da vidimo. Da ćete vidjeti jednog momenta, on proba i ništa, jednog momenta će da se smeje, sad ćete vidjeti. Evo sad se već smeje, oduševio se sam kad je vidio da to ne peče. I ta blagodat traje 2 do 3 minuta, posle toga... Tako, jako kratko traje, onda prilazi u materiju, onda počne da gori normalnim plamenom i da peče, onda se sveće gase i mi te sveće vraćamo kući. Jednostavno, neko ponesi malo više, tako da može da podeli ostalim svojim prijateljima i vernicima za blagoslov, da je čuvaju kući i tako. Ove godine jedan stari arhimandrit video i plakao je i opisivao kako je on doživao blagodatni oganj. I on je rekao, kaže, pada, kao, kaže, neki leptirići. Pa opet pada, kaže, neka sitna rosa kao neki leptirići, tako nekoliko navrata
I kaže, evo vidite sprej, ovo su sprejom ugase sveći, to je kraj filma.